Истинг мечер эгерде сылытыға, ирерияға, кейхе берт Гранада, жолонорға, үйерерге, үймит күн үчігейі үйелеғі түстетін. Үті хасырданын күндік рәчілер бит. Хасыр өбеләқсін хасырда он часқа ағас эфиргі тақсар. Кел, олар сәрге хек бері бітін сағалы бит. Студия бит нөмірі. Түрденікке отутағыз тұғын сәтті, оның бейгі үлжеттар бұтығар әриен кәдеққатын сөп. Бүгін бейгі студия бұтығар федеральный налог сұлыс бұтын районныр иккер діларынағы инспекциятын, бейгіз нөмердәк саға сәрінәғы салатын, налогу төлеәтчілері күтті үләдер әдделін салаятчыта Лилия Федоровна Егорова үлжеттір. Үті әсірді. Жәй бүгінгі кепсетті бет үнінен бір дейлен жон нәхелек қанық налогу қайдық төлілдерін тұғынан барғыға. Онына налогу төлілдерге төхі көрің бар боларын тұғынан. Налог төлілдерге саңа қайдық қанық олар елдер келбеттерін тұғынан де. Бағалысты Лилия Федоровна бейе қаджы көлі әтшілдер бетігер бартын жүйі бартық бағарын берелі. Үті әсірдінін. Онтон бирдилен жоннор төлүр налогтар ден, транспортный налог, земельный налог, налог на имущество ден, онда налог на доходы физических лиц дени, то ол налогтар бирдилен кепсиятэ каманнык болор. Транспортный налог, налог на имущество физических лиц, он на земельный налог, бирдилен жоннор ахсынне ый бастыгы күнүгөр дери төлөхтөр. Бейі бұйыл 2-тайынша 10-ағыз сылға, 2-тайынша 10-сәтті сыллағы налогтар төлі бүт. Қаз налогоды кодексқа федеральны, региональны, онны местны еден налогтар балылар. Ол ортон болағына транспортный налог региональны бюджетка керер. Налог на имущество физических лиц, онны земельный налогтен местны бюджетка керер. Ол әбетір қазы бірді ұлыстарға, районларға, олар орджанлар түлі әбет налогтары бәлерін ұлыстарғар, әбетір бігі регионмұдығар қалар қартшы дене деққана дәді. Онына налог на имущество физических лицтен. Ол ата қолыбыра жияға, гаражға, квартираға, қосқо түлілдір. Собственностердақ болдықтарына. Транспортный налог тен, самолеттағы жоннор, моторный лодкалағы жоннор, масыналағы жоннор, мотоциклағы жоннор төлілдір. Земельный налог тен, земельный участоктағы жоннор. Земельный участоктара қолыбыра для использования строительства жилого дома ден болуын, әбітер любой сельскохозяйственный назначениялағы земельный участоктағы болдықтарына әке налогтары төлілдір. Онто бігеха бұйыл 2-тайынша 10-ағыз сылға олар елар керділер. Ола бәтір 2-тайынша 10-сәтті аллағы налога ағыр болақ бұтті бұйыл. Оны болағына налог на имущество физических лицтені бігі инвентаризационный стоимастен ұрыт нар ағыр әтебіт. Бұйыл болағына бігі ол налогу кадастровай стоимастен ағыр бола бұт. Оны әттәқі маңдық дем болар қолы бұра. Әті новостройкалар балылар дей, 2-тайынша 13 сыл кәндеттен тұтылу бұд новостройкалар. Оны новостройкаға квартиралағы жанныр, бұл бұйылға аңы дере налогын төләбәкке олар бұттары. Тоға детаққа келінерге ұжы кадастырвай стоимастен еңерелі біті, оны квартираларға тұтылу бұд квартираларға әбітер жерлерге. Онтан кадастырвай стоимағынан налогу төләуін бәрәдегі бұйыл аңа керер. Үлген болағына нар инвентаризационный стоимасты ақтыр төлеуін олар бұттыра, налогу қолы бұрады. Бұйыл болағына тен новостройкаға желағы жоннор тоқтарға рәтекпен бағарауын, бұйыл налогу жо төлі күд. Үлген оны білсектарыннады, қаянды төлі ұқтарыннады. Үлген 13 сылғы неттен тұтылу бұд желер. Онтан ұрқылар бары хембір төлілілер. Хембір төлілілер. Онтан әбей қолы бұра 13 сылғы нетті аңға новостройкалағы жоннор төләбәк көлір доқтары де. Оны білген бігеме төләбәк кеннер тоқтаға баттарын күрдік төлілілер деміне медиақпен бағарабын. Жоны бұйылғыттан ұжы төлілік сүз бірген кадастырвай стоимастан батқа ағылы бат, үлгуыт алақ болыр. Оны пашағыға қарақаралаған керен яқпес ұлттан ғылал ақсын. Бұйыл ағыр бұтыр бұла қайдақ болар еқолы бұра қостоқ болықтарына. Оларор қос квартира отақта. Оларор қостоқ болықтарына олара кадастырвай стоимастарыттан хүрбе біргені налогынан қатчақты.
то налог он на агалла в этом был. Хюрьба квадратный метр тикер. Холобра, че олта костора он квадратный метр был, кинлер налог толя в этом купту был агалла. Он там был на квартире лахджоннер. Он квадратный метр толя в этом. Эти коска кирдик, он квадратный метр. Квартирага буллагана сюрбе квадратный метр. Холобра квартиралара биен квадратный метр буллана, отутера квадратный метр иттен, когда срывай стоимость налога аллар болар. Он тон олорор дже буллагана, жилой дже буллагана биен квадратный метр ите налогунан агалават. Олата холобра сюз квадратный метр дах буллахтарны биен квадратный метр ите. Налогу агабит бе. Сөп, леди фудрын бе халиян келелер. Жерай стек кейн елі. Алло, истебет? Алло. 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 Кайя келелер да? Алло. Алло, истебет? Бахаса хангарын? Алло. Кайя? Кейн келбеті да? Жері салынғы кепсетті қайын әрі. Сөп? Ол налог на имущество дем болыр. Ол налогу ағытын бе бұл ото еңгенеттен өтті ағылырын сағылы біт. Бұл онна оларие земеліне налогға кетті. Холыбыра земеліне участоктақ болықтырына для жылого назначения, для сельхоз назначения, для промышленного назначения, то арағыны білі назначенияларды ақты, олар бары земеліне налогу төлілілер. Оларие біттен тоққа болы, үлгота болығына пенсионердерге ете налогға қоқаты. Бұл ғаттан 600 квадратный метрге үлгота керер. Олта 600 сотқа земеліне участок так пенсионердер эти налогу төлөйбөт болулар. Анта холобра земельный участоктар 10 сотой болган, 10 соток болганы 4 сотойдан налогуна агабыт, 6 бир 6 сотойдан акпакбыт. Сөп, эми бияка эрген келер жере. Алло? Алло? Истебет. Алло? Алло, истебет, саңарын? Ай, үтүй хасардан. Үтүй хасардан. Ага, мия мандык вопрос бар. Жере? Алло. Да, истебет. Истебет, саңарын. Саңарын. А, тұрақ, қолыбыра, бұл көтерілдер сыновқа барар жерлер бағы, қолыбыра қоратығы. Сәп? Онда бұл қолыбыра, бүкіл сүйлі, сол үстілінесқа, сұнда сол үстілінде стоғы оны сұндақтан бар болдығы ба. Но бұл сәсеттіра, тұрақа сол үстілінесқа көхәрбәді құтыр. Ocha demekler kalıbıra mendeke yüktere atıyoruz takmıda atıyorum ben bunu bu kuvarat kalıbıra bandan tuvara tutabın diye daha da adam bir gün kalıbıra birkaç daha adam bana sevdim bugün nubattı onu bu kurar. Сноска бар бюджетін деймін. Оттан, үйте бапрос каманның әпеттек көріпді. Холыбыра бігі ұжы земеліне налогы ағар болақ бітті. Оны тіндік регистрация бәрі әдеген регистрационный палататтан белектерінінді. Земеліне участығы қайдақ регистрациялыларын. Олеген үйте Росреестрге баранынар консультациялықтарынынды. Оформлениетін тұғына. Кені оформлениетін тұғынына етерді. Сөп, жәрі онына қолыбыра етем земелінегі де салғы қайық қайынғыры. Земеліне налог көлігі пенсионердегі қоғыда бұл ғаттан бар болыр. Транспортный налогты. Транспортный налогы бұлғаны масыналақ жөнлер, мотоциклақ жөнлер, хомолеттақ жөнлер дегенде моторный лодкалақ жөнлер барымы төлілілер. Оны қолыбыра масыналарын тұттуатта түгеннергер. Еңгедан барам масыналара ғайығы үшокқа тұрар бұлғаны, ол масыналарын налогын әме бары төлілілер. Онтан қолыбыра әйте барын көп себеппе кетір транспортный налогы қолыбыра рай суқыңырын баран. Бензин ғына тәгірді келдерілдер үйде. Еті тұғынан бағарын берек қарай? Оттан ке проект көрілі әддір, еті тұққа олыққа керелік. Олыққа керелік, атақ проект бұғытынан болғана транспортный налогы олардан баранынар, бензин ғына тәгір ағылар көрдік ұмырару ғыналылар. Жегіне хен үшігей болу өте болды әде? Үшігей болды әде, олыты ұжы кем түхі аянна бітнан, кем түхі солының аянна бітнан қолы бұрады, масынтың түхі тұтты.
Эти земельные транспортные бардыбытты, эти нет ухтабиесы, кихе этер? Льготалар баллар. Оны буллана, льготанан туханы бэрэдэгэ хайдагайда. Льготаны буллана налоговый орган автоматически ахпад. Льготанан туханар жаннар, бэлэра заявление берехтэхтэр. Онна заявление ларгар льготалах документарын, бигергетэр документарын эме берехтэхтэр. Антон, холобрати льготалары бидделэнэ тэхэмэнэк болар. Холобра имбелиттер, да, категориялары, да. Бастыкы иккис категориялах имбелиттер. Кенлер буллана земельный, кенлер буллана земельный налогу, налог на имущество, транспортный налогу төлөбөттөр. Онна заявление алыктарын надо, онна справ, ол бегергети документтерин алыктарын надо. Онтон холобра бастыкы иккис үхүс категориялах онна инвалиды с детства делдер, кенлер транспортный налогтан басқолын алыр. Онна ол басқолынуды бидде объекка ден болар. Холобра икки массыналах болақтарына бир массынаға, икки квартиралах болақтарына бир квартираға денек бидделен. Льготалах болар. Онтон холора пенсионердер уже льготаларын албут заявленияларын әрде бердіқтіреде, бір пенсионердер әмел льготалақтырде. Оны земеліні участакы бейл льгота ағарбытыр, ол льготаларынан уже көрімміт, бейл льготаны берекпіт. Ол ең келінер кистен келелері надата оқ. Бейх уже сведение бар боллағына, кистен келбеттер, бей бәйбіт оны уже льготаларын көрін ағабыт. Онтан заявлениетін бере лекері түгенегер, пенсионер, қолыбыра инвалид келен бере ағын сөп. Қолыбыра еті, хен әлбәқ кеге туғанар болдаға де? Қалғалақ кеге қайтын бәкелдер? Қалғалақ кеге әлбәқ кеге туғанар. Онына болағына, қолыбыра, бұнаға жүкіз, үтмінші жүкізкай қорат егінен әтәбін. Бе жүкізкай қоратса қолының түйеттен, мұнагадетін семияға ойыс болдық, именно түйеттен әлбәқ оғылық болықтарына. Онын оғылыра барын несовершеннолетней болықтақтар түрден. Олар земеліне налогқа льгот алалыр. Елей Федоровна, көпсетей бетен салғық бұд. Күндік рәдшілі білген рекламаға тоқты бұд, бейінігітті белге болу. Кел олар сәрге еқ берейіне көрі олары құрды. Жабу үлгі оталар тұстырының көпсеті олары құрды. Лили Федоровна білеген көрі әтшілерге, жабу пенсиялағы жонларға қанынық үлгі отанан қайдақ туғаналарын туғынан өсі туғайын көпсеға. Пенсионердер холобра льготалақтар налог на имуществоға. Олгынан бара мұнына белетек қанады бері. Холобра пенсионерге икі квартира, икі джей, икі гараж бар болағына. Бір квартираға, бір джейға, бір гаражға әрі льготалақ. Бардығар ботақ. Онына бұйылғаттан земеліне участакқа 6 сотайға льготалақ пенсионер. 6 сотайға. Ұрық земеліне налогу пенсионердар бары төлілдереді. Оны қолыбара ұжы льготаға заявление бербіт пенсионердар икістен келелері надаты оқ. Бейіға әті сведене барда бар. Сведене заявление ғұрғыбата қара пенсионердар келелер білген ғұрғықтарын нады. Налогтарын ағалық бітіне. Зеп, онына жебу білеген қалан ұтығар түбеспет жоннар льготаны қайдақ туғанықтырын сөбен? Оттаты қалан ұтығар түбеспет жоннарғы туғаны тек қынады қолыра әттімде земеліне налог месіне бюджетка керер демін, да? Онына бұлағаны бәлерін депутаттара, закон ұлақтарына, онынық участактарға қолыра льгота берілергіні, отчоғыны бе ол льготаны берек біт. Ол бәлері месіне депутаттыра қайдақ закон ұлалардан тұтылықтақ. Бүйе депутаттар закон ұлақтарына ол үлгөтіне ағар бәу ұлақ бітті. Атын, мұны хин туар кәмейдіқ болуды? Тону депутаттар именно законы қайдақ ұлалардан тұтылықтақ. Ол бірақ келінер қасыры квадратны метрінен ден қатшақтатақтарын қазбелдеке етіп ұстып
Налог на доходы физических лиц, я на тебе Россия, в тегар он из Бургеннах, он улана, будет доход тартан, джаннер толю тахтер, олкрудук хамна стартан, эмиту туллар, он из Бурген, он на улана, хамна стартан, тут туллам бранер подататель бехайтер. Он тон официально хамнастах налог то люджиннер вычеттер на туханыхтерин хэп, вычеттера холобра деллахтарна, үйреннахтерине, эмтеннахтерине, дейв курдук, эмпаталастахтарна, хорох көрүннерге вычеттен бар. Вычет же квартира атлас по поллахтарна, эбитер же тут по поллахтарна, эбитер косыл бут поллахтарна, 2 миллион тен берелдер, 2 миллион тен онус бергена. Он то холобра жейлерин 5 миллион ел бут поллахтарна, эбитер тук бут поллахтарна, хэм бир хатча хэнэн 2 миллион тен онус бергена берелдер. Ол онус бергена 206 тэхэн чан хорохтар харазала бутен аныллар, ол харазы болбатах, төлөөбит налогталтан тутлуктах. Холобра хылга кэхэ бихэн тэхэн чан налогу төлөөр баллана, ол бихэн тэхэн чата берелдер. Онтон 210 тенчата халбыт налога, келер сыллар ақсын кене документтерін берен истағаны, ол 260 болыр дере, ол вычеты долару туғанар. Жер бейеға әрен келелер істек қалы. Алло, істебет? Алло. Алло. Алло, істебет? Ага. Дара болыр. Ага. Жер істебет, істебет саңадың? Ага. Алло, мен бітінан тұқдамын. Сәп? Алло. Да, істебет, істебет. Дальневосточные гектары лбыт земельный участок тар пока налогунан агыллыктар пока льготалахтар. Олегин пока он ну тохтарга налогу агалекпит. Тохта пока улар екирелик. Пока улар екирелик, он ну гектар дарга налогу бия агалекпит. Сеп. Жара, ты подоходный налог туна. Саңа жерлерге бірге вычеты дегенде. Вычеты. Ол онтон холоб, онтон ипотека ылан атлахалдарды жерлерін. Ол ипотека албыттаргар бірген төлілерді. Ол 206 тоннарын холобра толыры ылан биттік ылалылар. Ол тағынан 3 миллионге дере бірген әме қатчақтақ әме вычет көрілдір. Баңы төлөөбүт бірегендергер. Оны кылыктарын сөп. Жәрі әме ыйыты келді. Алло, істебет, саңарың бағаңызда. Дұра болырым. А мен бұл мұқылығым деп тұқыз, ипотека кейден барын, ипотеканы түрде үйтер болақпынан ұлғысы бар дәм. Ипотеканан жетлахан барангат, оны төлі үйтер болақпынан, ипотекалақ жағал ғота ден хоқ, налог на имущество хен бір толары төлі үйгіт. Сөп, жамақтал. Онна өссе қолыбыр әйте күрәйтшілі бітегер, келінер қанынық нөмерге әриен кәлем бір сияқтырын сөбін тұғынан. Онтон бігеха колл-центр дейін бар, федеральный колл-центр 8800, онна 2-2-2-2-2-2, сәттекке. Сәттекке дейін. Аға, сәттекке нөмер бар. Ол тағынан бігеха электронна сервис бар, личный кабинет налогоплательщика. Ол электронна сервис бітінен туғанар жаннар. Елі Федоровна, еті сәті еқпет, білген еті рейділер. Жәрі? Алло? Алло, істебет. Алло, еті әсірді? Еті әсірді. Өте пенсионер далға гараж масыны оны бізде налогты ләбәп бітті. Бір жәлі ақ болақ бұдна. Пенсионердар транспортта бір квартира, бір олорор же, бір гараж, онны 600 земельный участок кәрі льгот алақтар, транспортнай налогу пенсионердар төлілілер. Өтчөңіна, құлбірді бір жәлі ақ болақтырын, бір гаражда, бір масынлы ақ болақтырын әгенді? Бір квартиралақ, бір олорор жәлі, бір гараждақ, земельні участоктары алта сотай кәдері пенсионердер үлгот алақтыр. Масынаға пенсионердер налог төлілілер. Әй, сөп. Сөп. Подоходный налог бұтын кәсен спіп. Зона келеді? Аға, әме әрен келедер бұғылақ. Келеді? Алло, істебет? Алло. Алло, да. Дұра болырын. Бұл
А то бапрогоной дойдем, холобра джене, холобра ги икки тихинче бес сылгады атлас пып боллақытна, бүйчіндан туханы қытын сөп. Ол туған аргытар холобра бұйыл икки тихинче 10 ағыз сылги, оны декларацияны икки тихинче 17 ғылы, 16 ғылы, 15 ғылы берағыт. Үс сыллақтен қайтчақ онынык хоқ. Холобра просто декларация туттарар ғылларгар, үс иненағы ғылы берелдер. Себесе, айты кирде, алло, истебет. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Я вам на вопросы этих помогаю. Я фактически улюбил усталдан лугар. Антон ипотека на лубоден сунтарковар. Очевидно, бо по месту жительства браман тут табанда, холобра вычерпан. Имущественный вычет ханна пропискалах сердернен декларацияларын берелер. Холбара квартиратын сунтарга тласпыт прописката усалданга боллагына вычетынан туганар документтарын усалдан инспекцетер берер. Пропискатын серенен берер. Мақтал өсе айты кирде. Алло, истебет. Алло, истебет. Вопрос берем. Сеп-сеп, ханарын. Вопросын берем де? Да-да. Ага. Өте күнде. Мен ұйытарызын, бұл апрел үйгі декларация бердікін, саған дияға. Ол он тойын өте чоқ әді әрі, әйіліне беребізді документ дейін. Вычетынан 2 сылларын туттар жоннор, справка 2 НДФЛ дені берелдер, график погашения, холбара ипотеканан түгенегер график погашения с банка берелдер, онна расчетный счеттарын номерін әрі әйеллер. Он инненаға бербіт документтарын холбара, рекпалата документтарын, договор купли-продажыны, ике документтары хостан бербеттер. 2 НДФЛ берелдер, график погашения платежей, договор ипотечного кредитования берелдер, онна счеттарын әйеллер. Он на 3 НДФЛ декларация тут тараллар хаяндаған. Мақтал, өсі еті келді. Жәрі істебет? Алло, дырау. Дырау, дырау. Өте, өлі өмі ленағат пенсионердерге, ленағат пенсионердер туғыры түрілдер, өлі пенсионерді туғыры құралақты денасы сүйірі, әдіналқы хамбырыңы түрін. Оны барды. Мақтал. Мақтал, пенсионердар болағына үлкоталара үлілілеріттен, онын үлілеуеттәттен тұтылуға хоқ. Уже пенсионерден статустақ болақтарына, үлілерді болақтарына, келінер олын олықтан үлкотанан туғаналылар. Сөп. Жәрі? Алло, әсі? Жәрі өйті кірді? Истебет? Алло? Алло, бүйі қолыры бүйтетінен үлілеует пенсионерді тұрнақтың жақты оқ. Вычетынан болағына үлілеуіт пенсионердар ғатан туғаматтар, ғынан баран арай пенсияға бұйыл 2-10 ағыз сылға тақсыбып болақтарына, 2-10 сәтті ғылға үлілеуіт болақтарына, 16-15 сылға. Ол үлілеуіт әрхылларын 15-16-10 сәтті ғылағы вычеты ұлықтарын сөп пенсионердар, онтон ұрқы ғылларын ұжал баттар. Холыбыра пенсияға 2-5 сылға тақыбыт болағына, оны үлілеуіке олар болағына, ол вычетынан туғамат. Имущественное вычетное. Эп, демахтал. Деле, все это кирде. Истебет? Алло. Алло. Да-да, истебет, ханарын бағалысты. Мен вычетнан қасты дұтты қарабеттен итеқымдан. Қасты дейінді. Имущественное вычет 2 миллион әдері қатчақтақ дейбетім. Ол бітер бұла қолы бұра желерін, ота тұй әрігер үксінінік болар бұла, 500 түгіншаға жел бұп болықтарына да вычет ұлбыттар. 5 миллионге. Қолы бұра 500 түгіншаға қолы бұрдан ұлысқа дейқайында. Отша балтыра миллионерін сұтыттіліктер дей. Отша үкістен желіқтар дей балтыра миллионге. Отша оны ол 2 миллионге дере вычетінен туғаналылар. Бұдан бара нене мен қайтшақтақ, 2 түгінші 14 сыл кәнеттен вычетінен туғанар түгенігер, кене оның 2 миллионге дере ұлығын сөп. Холыбыра бір квартираттан 5 сүйінер алып бұла, балтыра миллионын 2 квартират ластағына 2 миллионге дере дабирайдан ұлар. Онтан 2 миллионге ұжы вычетін ұлбып бұлағына 2-стен ұлбат. 2 миллион егінен қатшықты. Мақтал, өсі керді еті істебет? Алло. Алло. Алло, істебет? Ага. Коротко қолыры дейін бұл тұпсе. Оны қолыбырам нөлігін. Мәнда бәйім тұқылы сұлдан олар болақтына нұлығы, мәнда нұлығы елдерді қайырында.
квартира налогон боллагана личный кабинет регистрациялны хатанада ити түгенге личный кабинет каннык бар Россия регионугар бар квартирага налога бар та костер. Ага. Квитанция на уплату налога олон на личный кабинет кирен кордохот на лагадами. А так джокуска корок котолёнер налогати. Сеп, я бахтал булдан. Он эти, когда в WhatsApp нынче раз информация келерди, он эти кожа чудер бетигерим бахарим бирикаре. Говорит эти, ол бори хигер бар. Ага, тутулар, кара тутулар тухунанди. Ага. Тон нек информация келбите. Ага. Онна буллана тух тем белете ханада. Ол бор хигер холовра баник тах буллахтарна, теплицалах буллахтарна барна лок тулулер ден келбите. Онна маннага тех ханада регистрационной палатага, регистрация ламытере, карабута хай ол бор хигер тутулар налогунан агаллалар. Он тон регистрациялар бейен квадраттан карабулоди баниктара, чоно холобра банникта, чона ол налогу төлөйбеттер. Сеплиле фитрын келенген хаш бедек себекле яка баарын бед бекер лахан мактал болдун. Билеген реклама токтобут күндүкөлөчүлөр. Төңөлүм сааскыта ологу таптырбын үөрүүбүн үксетер санаабын этемин ыллырбар ыңырар диэн поэтесса Марфа Куличкина суруян халларбытыны муусустар маңнайги күнүгер төңүлүгө үс серге диэн аттаах тыыннаах ыры догугуол төрдүс фестивале үрдүк таамнактык болон ааста. Фестивалдер диэн аттан бу уламанык традиция күрдүк болбута эн төрт касыл болла. Аны боголорго аллаах диэн фестиваль диэнэ. Оно было бы тем более тем тяжелым, оно эти блин хамы огоди хаски, конечно, будем принимать его работ, не было бы мы гарьер лагам самаратура, именно вот именно мы сговор олар, лаган был автор бить я хочу охтар, винар олар, нере, они его не разделе, олару бы манек, тяжелый тохтар было блин, конечно, было би бирека тан, би коска оларан. Я ты на тахара сабундер, кем не разжива, а мы конь гуф баскет не умеем. Бутерехинге менен хангалас, хангалас, усалдан, нюрба, оннагар орто халыма жаңы курдук ыраклуустардан уон бедахкелен кыттыныллар. Оголор догуоллара, ырыалара сылтан сылаксын топсан таһымнары үрдэн иһерин итаат ильяхты көрдөрдүлөр. Сылаксын ыйтыллар фестиваль тыннак музыканы Сергей Роголору Тюмер, бэй-бэйлерден көрөнистен веренер догордохор түңүргелери болот. Бастык гырылар болду. Мен улаккан наштаптагы республикалык конкурстарга. Ну, ты рафтил, как там гранд приел бы тра, олар ему нулаха не любит, он там будет. Он там катаскавар дует, катаскавар он как там мадик кислория за тен лут, он ну бу дагаха, тоха как тен дует, карага, он ну бастуга лория за тен ламат, не любит, как любит, будет. То бихе как хуму юга хен, то бихе улелехер мен дистар бисухтар. А то он ну бихе бихе талам мада ужет тан талан ламбрам мутон. Kerabat, mana bebet, orang cerap kelan biadan. Kereta bubar tu juga, muzikat. Mana undang-undang kisah tu juga je. Төңөлгө ыйтылыбыт фестиваль терияччите Григорий Борисов тыыннаах ыры тоюк музыка истынын өйөн күйүз көмү болбут терилтелерге бирдилен урбаниктарга мактала улахан. Оттун белоктор салаячылары бу кытта сылжар оголордун керени керек сир үтүө жөн үйүнүн таксаларыгар эрелере улахан. Ого оготтон үрүнер ого көрөн үрүнер болин тоох бар түүнчелер көчөпбакка улаатык. Сити хилер келе не хилер, бастан олох нормали ерити бит. Быйыл немене болбут фестивальга Григория Машиген итиллячым лучший бас гитары болла. Онтон бу иллерякен катаскы болбут фестивальга эми Машам, Григория Машам лучший бас. Онна Коля Байшаптен олун лучший барабанчик болдар. Тинди кудык келер эбит үлілләдіккіна. Бі кенағас бі кебетен бі оңыр хат келді. Оғылы бұт қаландар дына құзығын хим бі өте хат келді. Кыттаачылар бары маннык алты хыттан үерен долгуян, анығыскы фестивальга қаянды калех бидден санаалары кынаттынан ұттар қастылар.
Кенекречелер был сас, меня хангала солухун тенгритугер, ус Сергея Натта, хоскологолургар анан. Тыннах дохуол вокальный, инструментальный ансамбльларга көрү күлэхтэрэ ытыллыбыта. Онна тиен биги бирделях петелде Иванов устубут видеосюжетын көрдебит. Республикага вокальный, инструментальный ансамбльлар аспытуе хэтте уону сақуғуна сылларга күске тэнье хэджибыттара. Онтон же электронная музыка, фонограмманан ырыны толыру кэнеттен бухам сахан. Уоста бухитида, Ольга Намаранджа Букалин Сыларгарида, Эмиетаниен, Икис Тынен Ланерер. Бюгин, Бехиги студия, Оголор вокальный инструментальный ансамбль, Оньюлрен, Илдилрен, Тунен Кепсетьехпит, Икитанча, Хеттеллака, Оголор Гонан, Механгалас Майетагар, Анатолий Босиков, Кемулянин, Сергей, Икитанча, Сетте Фестиваль, Итиллабута. Он и Сергей Горный, Лухун Берджигестер, Туллук, Таркель, Биттердин, Оголор Ансамбль, Фестиваль, Итиллара, Биллер, Усе, Маннахабан, Нахтерехен, Нертыннах, Дорхон, Долгуна, Динатах, Сунтар, Лухун, Эльгейтигер, Салги, Котой, Ай, Уйхебилюге. Добун дорхан түрлгете жүрапчыга саскы тетим дейін мене қаңылас қарабе хуелегер, үз сергетіңілуге ой дорана дейін аттан қаңылас немігітігер онына қатасқа әбі өлектеген тәрейтінен сылайы ұтылдар болбыттыра керексебілләк. Джебу бүгінгі беге бері бітігер студияға ғылжетті кәлділер Николай Михайлович Андросов, қатас ортос қолытын музыка ұчутыла, сетем, кустук, вокальный, инструментальный ансамбль салай атчыта. Джон Саха Джона кини эстрады рыхтынан, мелодийынан бихи бары билебит. Эдеркен кихи Андрей Босиков оларар бихиген дебитегер. Ийсула Белёх Салаячета, музыкант, маннык вокальный инструментальный ансамбль конкурстырыттан үйінен сайдан тақсыбыт республикаға белдер күстәк гитарист болар. Джа онна Жарахан Павлов, Дорхон Дойду Айер Тюмсю Салаячета. Ити асырды болдын. Я сад. Он охунтарга мне болар. А что на бахасил болла? Тинник леде. Холора. А тинник куракти хилер бол буттера. Тен бу икитинча хетте халлах тенник карка фестивалер кос тюхгелер индем болас ланкирам ба буттер он тен бу. Тенийен бехисилен. Холор сааске тетти мана дабун дорган тюхгете ян чорапче он на бу майя кара каралара бил юбилейне силлар бехисиллар. Бехисиллар ди. Культура министерства нынен проекты ресурсный центр Дембар. Олегинен дерлибит проект Дорхон Дойду. Проект болар. Он Илен Халан, Илен Хансыгын. Сюрин Айачим Донской Михаил Михайлович, доктор проектор, центр директора. Үсіл он был, был Илен. Үсіл Илен Виттимыгын был, тоха Туймада стадионга. Көддерару идет, тоқ бар, дебіле, тыннақ, бөліқтір бетін. Барты мойнан тұран. Он был кандидатом, который был дорогой, дойду улетен. Бары музыканты, бары билдилер, хангардилер.
или репетиции хидрейн болан он объявляет идер, бакен никого лаханы то проекторин, улахан сына тахсар проекторин не репетиции лан танглан тахсарлар, окудык дабсылар дабсыбелях биокомпьютеров лекес, окудык идер белях байгал, кинингит этиника Алексей Потапов, Анастасия готовился к концерту, танцевал на танцевале. Он же был весел, ты не лелеет вид. Он то вот ты мне был стадион готов пар. Ты на музыканы. То и ретутер, белохтер, календар, концерт яхтера, фестиваль концерт кондуктор яхт. Он же блин, кытыны лахтыра себе бүгінгі тұрғынан 15 бөлек. Оғылар, бұхан бөлектер бары. Он же интересный бай проект. Еще бәт өлге тірейен жегіт. Ұғақ күнігер ұрауында. Антон, самый рахулыстан кімнәк келелер болды? Навырттан. Келехтақтыр. Она уртан до вот урон хай. А, сиди. Ама, ама я рах потолд. Он не ке. Ага. Он ус я на тан келях тахтер. Ва, он тартан. Ты ее хеб лютен. А тут бит белахтер. Ты чел бантан ту верд види. Ама кара. Эти салантаны мне бир, эти кролы где пить. Донор бы келихтере. Хамы крашандар гутта. Хамы крашандар гутта. Хамы крашандар гутта. Таганы Олафирдааны елдерде. Ой, донор. Тахамнар өдді. Тахамнар өдді. Толы ме, юретір донорыттан, ухуячыларыттан тұтылықтақ болды. Хамы өтті кенлерттан тұтылықтақ болды. Бұл, бұл Николай Андросов күрдік. Опытта. Итәшілер кенлер музыка адаптарларын кенлер оларға берелдер. Тоқтары қырады болдыр, қамнастыра қырады болдыр, музыканы хөбілдері бәрк болан. Оғыларға музыка атапталы берілдер антын. Үрді үші музыканы тақсылыр. Оғыларын түмеге таққан ехер, тәсілай. Бұл кәнді кетіп, қансаған хайдан-хайдан ехер. Ары қайдары оны дұрған дөйді, ары системнай үліға тоқтыр. Ары системнай үліні тәрі ехатыр. Фестивальдер бүкенлеке опсай капсеті ебітінен ары жарыстанылар. Олары нар барты бір күнге болан қалба күрдік атын-атын күндерінен тарғатан. Ол үшіне олар каникулдарғар гастрол күрді бола қалыр. Көй жандар. Илден кемдері керде. Бүгін чүрапшыға хасын түңілуге үйін тұққа қатасқа деу күрдік. Сасқы каникулға келендер 5-6 фестивалі кәрем баралар. Рейс бұғадың қомайан, сертификат, диплом бұғамайан баралар. Стимул бұғадың баралар. Аха, ұжы впечатлене бады болалар. Білім пристары ең үші бай. Оны еті халаят, білоқтар халаятшылар бар тегірдік. WhatsApp-қа ең кәпсетенме тегірдік. Опсай ту фестивалінің графиғы не оңырдық. Оны ең бәбе өте мәйдес бәп біт. Сәп-сәп. Жәрі, Андрей бағалысты, әдер кейі бұғытынан бәйін санағын. Өтті мен көрдік историятта ағылым. Торғы бұл кетінші әтті Аллаха оғы фестивалі бұдақ әті. Оны оғылар жыл бері бәрді өте, осқолы оғылар оны ортылған жанлар, өлі көсті үлгелер жан болылар. Оны осқолы оғылар одағаны ұлғанды жанлар бары күтті ғаманы көе жанмыд қасты ұлғынанын керейіп, бүліне әрі керейіп бет, бір жегесті әқі. Оны ол екетінші асылы ақыл құтылықтар кәлбеттерден ол көжі қосқолы оғылар кейінеді. Ол оны бір жегесті әқі болып, оны күштіқ павелықтар бағалар әтеме. Сәп, Андрей, кепсетей бетін салғайық бұд, білеген рекламаға тоқты бұд, күнді көрәтшілі. Бейін негітті білге болын. Әтшілер, кел ұрыс әлге еқ бергені көрелер ұғыт. Сұнтар ұлығын кәмпендейін әйілеген ұлықта ұқтыры бары кәлгеті үнкілілер, ұры үнкі алыптақ, туыс кенелі құрутын үнкілі ұлла кәлені кәлеқсе дейін. Бігі Сұнтардағы бір іделіяқтар бет, Мария Кабельянова Тускулана, онына Ярослав Филиппов үппіт видеосюжеттарын көрелер. Кемпендейі
Үгіс кәрен ғырдыра өлелерін кәнеттен клубқа сүйреллер. Онтон жейлерін түліктерін өміретен таңыстегеге ұмсыт өлелер. Келлер бұлата үлкілгі білімленелер. Туыз кәнеген күлі үрден бұрайы қаптыра Анна Толтонова бәйтін бір әделіңін қоғыны күлін София Николаевыны үс ұстыт анаған менен кемпендайыға алан үлкілгі өреттірді. Онтон кәлін ұс ұрансылайтшы Евгений Эверстова әме күттісті. Үші бәйтім сүйлер, бай дойды, бар өрі күтігілден хүджалар. Үлелер көзі жәпчігі бай бар ұтарайыға кәлін баран репетицияғар хүджан түйіні түйінде баққа күнің күністе баққалар. Үсін бейге үнкі үттер бейді Анна Тотонова ұрғытығар үнкі үлілілер. Олы бұра сақамала жыта, дедал бар қосын кергелі ден ұрғытығар. Күрджігі кемпендай үс ұланнара түгір аңандыз ұрғы дойдуды болғана. Білген ұрғы үнкі алып тақ дойдуда. Білген нәйлетке 4 үнкі бөлігі бар. Оғыларға күн күрпаға, керенәддірге туыз кенелі, сақала ажыта 14 жылдан. Аңырдыз бұл үнкі бөлігі түргер. Санаторийттан 9 далбар құтын сылжалар. Чапарақ үнкілі бүт, вейір үнкілі бүт, көхуелі аққа алажылар, сақала ажыта деңе, онда үтілікті үнкіге. Үнкі тоғысын анна ашуғай бігі үнкі нәжәрігір бұп бұтыр үкі үсі болла, оны үлі кәнеттен кейі әтім сәмбет құлып қабар мұстамыт өрі бүт көте бүт настырайны бәу болла бұт. Манны балылар 5 сендерін ғытта әбәлер. Оны тағынан ауын ағыз сағығар үктенмет ұтық маңы далбар қотын қысыңе пісуыға. Кені сөбілер үнкіте украинскі ғапақ. Мен культуры дәйті болуақ бұттан үмкіге елбі айтшаты ой бұтым. Ол қолы бұрынан біліген көлгенеттен көлгенаға үмкі үттер әлбәне әлдері көрдік үт. Жүбі құрдық 6-10 болан кемпендәйелер арағыз оны үмкі үтін барын күмелер. Бұл бұрайы қолыққа кейден кәнеге барыға, сүйрегі көтіңге, сағымай күйіскен болғыр кейлері бағалықтыра Александр Игнатьев бейді. Жон мұнан кен тұттауын, во-первых, тұрдеді қына бұйы қайтеп петерін күддің үш сыл ұстата хореограф кілінділеті, бұл көкінің әлегітті. Онына бұл кемпенде ай осынан әлгәқті қолырын әлег болып Әдерігер тие, түкіл бүкі күдік бары активны күтталар. Яғни ақпар маңнық түмсүйлерін адалар жән аға бұл. Анна Фомишта аңардыз үрі ғыт, үріна аятшы бол баққа, келі сайды культуры кейіне сайтшыты болан арас проекторның жонын сергетін көңілер. Үрі үнкі алыптақ туыз кәнен құрудың үнкіле, ұлла, керені керексе. Келер Сергей Белин Калеларагот, Тюрденники Тудагас, Тогухан Сеттони, Мельгерген, Келем Бихигил, Джеттар Бутагар, Гайтилар Гатембер, Якатинсеп, Эхар Дегатин, Тир Дегатинсеп. Бихигин Гитигер, Андрей Бусиков, Исула Белех Салаячета, музыкант, Беллер, Кюстях, гитарист Болар. Джекев Сетибитин Салга, Кабахал Стандрей. То Белинги, Холорову Битехик, Хаста Фестиваль Гаджулюр Сибелора Гаджутам. Музыкант Нахаданил Ларенкорен. Хайдар кейім сүйірі ғаны керебет. Әлбақ бай олақтыр әуелін оғалар. Әнер әлбақтар, өлің білің ұчалай тұқыны здоровы конкуренция дейін үшкебет. Ол ұндық әрі бар бұлағына хайдар бұлда әлі кейі. Кейім ұндық мегеттен үші кейі бар, ол кейіне хит еқпінна дейін әккәреттіғіне ұтчағынар оны хайдарлар. Ұндық бар бұлғ Тіліңе бітті. Тұнық болады. Тұл олаттық ғана бұл бәпінгенен барады. Барты кез болады. Да. Антонтың күрі кластырға көрі оған, олаттар бар болады. Антонтың ұлған кластырға және оның ұсуын бері, тоқсыстырға, барты күттір болады. Итен қолу жүйелер сөйбе қалдыр оған де, оны те олық қыра чарынар келер болылықтыр Өрхан әлбәқ бұлда әді. Ол ұраттар бақтыры да қылғас. Атын тиіп әп бұлда әді. Оны қолыры, оны... Оғын Аллах тенге тағы қоқ бұлда әді. Қоқ бұлда әді. Оны кәрің өсі ұзғы әзілченеден бар де музыка. Ұзғы тағырағын де. Оны кенерген тұқтыра қоқ өлігін. Оты техникалақ олар бар болдыр. Қолыры музыка техника, оны ұзғы әзілченеден қайды. Оны техникалақ олар бар болдырдың Құл сұрық тұрғырынанған баранысты қанатшы бейдері келер оныңық. Әйте ұдарынығы оларған құлып ұлдыр оғылыр ме балдырды? Балылар. Оныңықтар балылар. Ұдарынығы
Лыры рхамбайдиен. Ага, да кустукте. Ага. Илина там барта расты көлерсе аягын хамсы. Эсе терди якынады зели күрәчиге. Атал тоны баллар эми. Чогын олоқ чагылык кайталарына коголош. Ага. Груп болаттырылдылар. Атында бу тегнен кырды хо бу ага тухпу тучуге. Пульс бар, басистер чугелдер, бас гитарист, бас гитара, ин гитара, тон инструмент бар. Оно бу кордохна, ага, усту карим. Оно үксе, үчүй бас гитаристер бар болдур. Кыргыттар. Оно кыргыттар болдур эсе. Эсеге. Антон ордук очоно, сако оголор эти гитара ордук аньолда, да? Бас гитара. Бас гитара. Бас гитара. Интригене битти кечек таң. Республика бас гитара үчөй бак гитта баллар. Сонтарга сиккер группа. Тест. Даяна ген кыз парми. Касаты гуллях республика чемпионы дек койапты. Она быйыл мен кыгым үсті гуллях болла. Баска. Маша Григорьева ген. Сетим группа. Юрағат дөшігей. Отличница оны медельге аньяқты. Эн Николай Джебель хатас күлядер болла. Джебағалысты бейін үлен қайыз қатын тұхына. Музыка учуталым бұйыртына үлілігі жүрдемін. Оны тағанан етер бәм музыка фанаты боларым бұйыртынан. Дәріктігін оғылары. Оны бәйбер студия базалақпын. Оны тоқ кейдің сразы оғыла керендің дәріктіна керемін. Оны барды қолбанан тұра. Вот как бы на сразу как бы на кира, он не кира марандюк. Икки олах белокта. Олах колбара, хин хатабата олдар келер баллахтар. Олах хатабата олдар. Олах олдар келер баллахтар. Чо ол үледи гэж хайдага, колбара бу экраннинг эн тугу себелингете. Ордук болхом тону тухку жанди. Олар гэти метен гитаратан куттанман, дон сатирин кие хатирин. Түрген бадык о уернере бит. Бири нун же гитар нун же ты хотя не рамбралдар ола. Бири. Отан дергай уже. Эбиллеттен эбиллен кардылан. Уже хаты бан халды. Бейлер де дебекка халды. Гидарына хатан кинлер. Атты оны кинлерттен бейлерді тутылып тақ болды. Жедерген баранлар хим бир. Долларан кебе хеллері бит олар. Атаддыған керем баралды. Нөттеріп биттерге әтебін. Гитарыты ылы хатан дейбін. Детер гитарлақ бұлған кені үтілгенді көріндер. Ол меқы неделі кеті үсті кәдәді нәуіті кенде қаяғы. Кені олар онна, детер олар оннады. Отчағына қайдалар әбесе олар. Онты білейін қол бұры бұға қолан түхі әлбек оғыны үйреттік. Николай бейін, инсандар. Төмін бәйім түрді сылбын музыка үшетілінің бұғынан дүлі ол ненар театр күлі әтәмде эстрадаға. Онтан бұ үш сыл дәріктатым. Маған сүжекі көрбі күттеті ол. Дәріктатыққа, үлі әтіққа сетихи кәдәрі бітті. Оны мен бәйім дағын, отыр-отыр үңір-діңір болы бұны олары. Тек әлім бүгін келін, оқыларым да бәйдер бағалақ болынды. Сетихи түргені келер, үлі әтіққына. Оның тек қатасықа мен кіргіттір ұрды күджалырды? Кіргіттір ұрды күджалылар. Өріқтерге мәйдәбет әбет. Қарашист та болылар, ұрттығы олар бұлттық олары. Оныңтан өребет. Музыка осынан... Сайындары. Сайындары бар. Чоғын әте осқоланы бітір еқтергер жері жаналды? Аға, әте егеяк мәйдейін жәнде ғымия үйді бұл. Музыканы оға қанды қоған кейу ол бар. Номер өткені хайдар бұл. Ачан ұлған кластыр күтті ұлық ұсқолын бірдің жері жалырды. Ады біре. Оны туға біт. Меға оны қылағаны ғыджалар оғылар. Олар тұтыс бұтынан сеттіп біттен тиян көрелі. Онтан бір маны ұлыққына оқылар бір ікі сменінен лирин боламызын түкені әр едді. Қылағанан кәлбік боланыр, бары тәвістенге үлеләндір. Оту қылағанан кәлдіқтір инструменті деген ағаяқ болу деп Атан, ән ритм гитары бола, ән солы бола, ән бас болаған, ән клавишнеге тұраған. Хембер біременен? Ән барабанчық болаған ден, ұжы бар оруллақ болалар. Онтан кемері қандығыр инструменін сатаға атағына, хөбілі атағына көхірі өтчіпі нейін тәрдік. Аха, мен маңны, мен барабанчық болып, мен солы гитарист болар, пендетшілер мен бағалар. Бәлір таланыңлар Оның ке, кемері үргеттіне барарды. Оның қолыр өмет ұспа үйретер болдағын де. Бұл қатасқа фестивалға ой әтті ғұрыппа келіпті. Түй. Республика рас мұндықтарды.
тумультахтар давалар, сагал хангалачилар тумультахта жевапин, хангалачилар ми баллар. Олор ми кубустабаккалар келенне кыттандар эхиге хылгар олахтан результаты көрдөрөт. Ужок ого оттон жөн, көрөн жөрнөлдөр. Эп жер бирем бит чугаханлар жарахын Андрей эхиге багылсан агытын бу келечилерге оглор көтөрөт деп этиккадин. Себеби. Атты Бартуй летен тасар, музыка хайда там на видео. Ага, все, махта, Андрей. То на курдуку олоргот, то нти Николай Петерка, ты ему кутану манди. Я говорю, олорг кутан халларди. У него кутан бакка, улсенихин, я да вот энкаджи куват. Я чудик улле дахане, кахан дахане, а на олоргот дахане, а на жанрихи дахане. Ага, все.